êpul gru Đêga tuôm êran leh kơ lăn čar. Wang điêt lăn dap ngư kŭp hŏng klei êđăp ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang. Răng gang knŭk kna bi kyar hlăm klei srăng mdrŏng. Ênuk ênang, ênuk ênang, lăn yang bang čar Đêga yơh. Ênuk ênang, ênuk ênang, čar Đêga yơh. Snăn alum kkuh jih jang găp djuê êpul găp khăp iêng găp tŭ mnuih mơ̆ sang đŭng sa blôi đêm rak nin dơ̆ng ƀăng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp djuê êpul ah, si ngă drei ƀuh leh lu snăk ala čar rŏng lăn ƀuah ăl kơ knŭk kna Yuăn klin Việt Nam, dơ̆ng snăn. Kyua ya ngă lu mta ñu kĭ hră ar hŏ anăn, msĕ si ñu pia khuyến nghị anăn. 320 khuyến nghị. Ƀuh yơh. Ñu tŭ ư mă ƀiă, leh ƀiă ñu amâo mâo tŭ ư ôh snăn. Wăt tơdah msĕ drei ƀuh ñu kĭ hdră bhiăn, dŏ Công ước Liên Hiệp Quốc, dŏ klei đăo êngiê nah. Điều 18 ñu kĭ, ƀiădah ñu amâo brei klei đăo êngiê ôh. Snăn. Snăn kâo čiăng êmuh ih. Khuyến nghị anăn dŏ ñu kĭ ñu tŭ ư anăn. Hdŭm dŏ ñu tŭ ư anăn arăng ƀuh leh anăn. Dŏ ñu ka tŭ ư hlăm 320 khuyến nghị anei. Si ngă ñu wĭt lač leh hĕ, msĕ snăn. Snăn, ayŏng amai adei, msĕ si klei drei ƀuh hlăm arăng mđung hlăm đài arăng, đài Á Châu, đài VOA anei dih, anăn kơ klei knŭk kna hruê 27, mlan 9, thŭn 2024 dih anăn. Msĕ si quốc tế mời Tô Lâm nao dŏ dự ñu pia họp kơ klei anăn 320 khuyến nghị, hlăm klei Yuăn ñu lač. Anăn knŭk kna cộng sản ñu tŭ ư mă 271 khuyến nghị, dôk 49 khuyến nghị. Hlăm anăn 49 leh dŏ khuyến nghị anăn, msĕ si ñu mâo luật 331, leh luật 117. Tăn hruê 14 mlan 10 dih anăn arăng yơh nao ti, Tô Lâm nao ti čar Prăng. Ƀiădah klei anăn ka ƀuh mơ̆ wĭt lač ôh. Snăn Việt Nam ñu pia anăn arăng amâo tŭ ư ôh, arăng brei ñu xóa hĕ dŏ klei kơ 117 leh 331 anăn. Ƀiădah 117 anăn, msĕ si ñu tăng tư, ñu pia tài liệu anei dih, ñu srăng mă yơh, luật ñu anăn. Leh luật anăn ñu pia anăn 331 anăn msĕ si luật anăn ñu lač anăn không được lợi dụng dân chủ và nhân quyền anei dih. Snăn knŭk kna ñu pia Mi anăn quốc tế anăn brei xóa yơh, ƀiădah ƀu dưi hdĭp ôh ti ala dap ngư Tây Nguyên, ti ala Việt Nam dih. Luật anăn. Snăn brei xóa yơh. Snăn ñu ka ƀu wĭt lač, ñu ka ƀu xóa, wăt kơ klei ñu pia anăn bruă kơ Đêga drei, người bản địa. Đa đa mơ̆ lač anăn arăng brei leh quyền hră mơar kơ người bản địa drei ƀiădah anăn drei ka chính thức ôh jing. Snăn drei ka dôk guôn dlăng snăk si ñu jing. Snăn anei hĭn drei ƀuh, msĕ si klei truh ti Biển Đông, msĕ si giữa Trung Quốc hŏng Việt Nam. Tui si ƀuh hră ñu pia Mi anăn ñu pia dŏ klei hiệp ước ñu anăn, ñu čih dŏ luật ñu ti gŭ anăn ñu lač anăn tự do hàng hải. Ƀiădah anăn Mi anăn tŭm kăn nanao Biển Đông anăn yơh, Trung Quốc amâo mâo tơ juă ñu ôh. Tơdah Việt Nam soh nanao, soh nanao ñu amâo tŭ ư anăn, msĕ si tự do tôn giáo anei, tự do nhân quyền anei, tự do lập hội anei, tự do đi lại, tự do báo chí anei, tự do ngôn luận anei. Tơdah ñu ƀu mâo anăn ñu soh nao, soh nao anăn tui arăng ñu hŏng Việt Nam, Việt Mi anăn ñu kĭ, dŏ ñu pia anăn chiến lược toàn diện, ñu dua nah anăn. Tơdah ñu soh, ñu ăt soh mơh hŏ. Ñu ăt soh mơh. Ñu arăng kĭn lui kơ ñu mơh. Snăn ayŏng amai adei klei kơ knŭk kna cộng sản Việt Nam anei, msĕ si đưm đă hrâo phung Israel anăn, Aê Diê brei ñu lui hĕ kơ klei kkuh mpŭ rup yang. Ñu ƀu mơ̆ ôh, snăn Aê Diê wir rŏng, kŭn rŏng. Snăn ñu Aê Diê brei, leh pô, brei Babilôn blah ñu hŏng, blah ñu. Snăn ñu dôk hlŭn Babilôn dŭm 70 thŭn. Leh tinăn leh anăn, ñu ƀu mơ̆ ôh lŏ mơh, tal dua. Msĕ si hlăm bruă khua ñu pia anăn phat kđi. Êlan 3, êlan 8, hlăm anăn ñu dôk hlŭn kơ phung anăn 8 thŭn. Truh êdei anei, msĕ si ñu dôk hlăm hlŭn kơ ƀĭng Êjip anăn dŭm truh kơ 400 thŭn. Ƀiădah dŭm hră, ñu pia anăn hră dŏ anăn Klei Kbiă, kdrêč 45. Hlăm anăn čih anăn, Êsai. Hlăm Êsai čih mơh. Hlăm anăn ñu truh kơ 430 thŭn. Snăn mơh, kâo ƀuh tui si kâo ƀuh ti rŏng lông lăn anei hlei pô mâo quyền, jih jang kâo ƀuh knŏng Mi đuč. Msĕ si anăn ya klei blah ngă msĕ si Ukraine anei, msĕ si Israel anei, msĕ si anôk Biển Đông anei. Tơdah amâo mâo Mi gang ôh, Trung Quốc srăng blah ñu. Tơdah ñu amâo mă asăp quốc tế ôh, ñu ký kết msĕ si anăn ñu soh hdră. Tơdah Mi anăn kdŭn hĕ jao ti phung roh ñu msĕ si anak Đêga drei thŭn 1975. Mi Prăng dôk mbĭt leh. Ƀiădah drei ƀu mă ƀiă djă kngan ôh Mi, mă Mi Prăng. Ti Mi Prăng phưi drei anăn ti kngan, ti kngan knŭk kna cộng sản Việt Nam, knŭk kna cộng sản ti djiê mơh drei. Djiê drei. Truh kơ anei tŭm 48 thŭn êgao leh. Snăn Mi anăn ñu pia anăn mnuih trung gian. Msĕ si kâo ƀuh hlăm hdruôm hră, djŏ kâo pô mtô, djŏ kâo pô mtô. Msĕ si phŭn dô anăn, Aê Diê anăn ñu brei Môis, msĕ si người trung gian. Ƀiădah anăn Môis anăn, anei ñu ƀu brei Môis, msĕ si ñu brei Môis không gian leh anei, ñu brei kơ thẳng kơ Abraham, ñu pia phán thẳng ti Abraham, Abraham. Snăn mơh anak mnuih drei đa ba lăn ala anei. Jih jang ñu pia Mi, mnuih trung gian. Trung Quốc mâo klei hŏng Việt Nam, ăt Mi mơ̆n. Philippines mâo klei hŏng Trung Quốc, Mi mơ̆n. Msĕ si Đài Loan hŏng Trung Quốc, Mi mơ̆n. Nhật Bản hŏng čar dih msĕ mơh Đài Loan, msĕ anăn mơh, hŏng Hàn Quốc snăn mơh. Hlăm jih jang bruă drei ƀuh anăn hŏng Việt Nam, hŏng Việt Nam sơăi. Hŏng Mi sơăi. Mrâo hĭn anei anăn 860.000 đô la. Việt Nam, Mi phạt Việt Nam dŏ, ñu pia anăn dŏ công ty anei dih dŏ hàng hóa anei dih. Việt Nam bị phạt. Ƀuh mơh, Mi dưi ngă, drei amâo dưi ngă. Snăn mơh bruă Y Quynh anăn, David lŏ kơ tŏn bruă Y Quynh anei. Snăn Mi mơh dưi ngă. Tơdah Mi amâo lên tiếng ôh, can thiệp ôh anăn, Y Quynh ñu srăng ba wĭt. Drei ƀuh ñu msĕ si 33 tổ chức. Kâo anei dôk hai mươi tổ chức đuč. Drei can thiệp. Anăn yơh klei anei drei ƀuh. Drei dôk ti ala dap kngư Tây Nguyên anăn, ti ala Việt Nam ti ñu. Ƀiădah drei dôk êngao kơ čar ñu anăn. Drei anăn ñu pia phụ thuộc kơ luật Mi yơh. Msĕ si phung tị nạn anăn. Drei phung mâo ngoài tị nạn anăn, drei ƀu thâo lač ôh. Snăn anăn klei đa tal sa kơ tal tlâo, msĕ si klei kơ đa pia anăn kơ klei kơ ñu pia anăn mâo quốc tịch, hă mâo quốc tịch ôh. Msĕ si ƀu mâo quốc tịch ôh, drei wĭt ti Việt Nam, Việt Nam mơh dah dôk ti Thái Lan dah vi phạm luật pháp anăn. Sa drei quốc tế amâo thâo can thiệp ôh. Tơdah drei dôk ti Thái Lan drei mâo quy chế, hŏ ñu pia quy chế, drei dôk ti Mi ñu pia mâo quốc tịch. Msĕ si Y-Sôl anăn, arăng can thiệp leh mơh, ƀiădah anăn ñu krơ̆ krơ̆. Ƀu brei wĭt, ƀiădah hlăm anăn arăng ksiêm dlăng si klei ñu ngă. Đối xử, cư xử. Kyuadah anei hĭn kâo chắc chắn, klei anei msĕ si mrâo anei anăn, klei knŭk kna Mi anăn tŭ ư msĕ si ƀu brei dẫn độ Y Quynh wĭt Việt Nam anăn. Hlăm anăn kâo ƀuh anăn klei anei anăn drei ăt dôk ênoh, ênoh drei bản địa drei. Leh drei dôk ñu pia anăn dôk dưi, dôk kgŭ. Tơdah ñu dẫn độ Y Quynh msĕ si ñu Yuăn knŭk kna ñu brei, ñu dưm drei kơ klei msĕ si pirate anăn, lŏ drei ƀu lŏ dưi kgŭ lŏ, kgŭ mdjiê, kgŭ mdjiê tăm yơh. Snăn kâo ƀuh tui si, ƀuh si. Kơ leh dih, snăn drei mrâo hmư̆ leh klei drei msĕ ñu lač jih jang hdră bhiăn luật 320 khuyến nghị. Snăn ñu tŭ ư mă ƀiă đuč. Truh kơ dôk 49, dôk khuyến nghị điều anăn ñu amâo wĭt lač ôh. Snăn jing arăng dôk tui dlăng kơ ñu. Leh jih jang drei ƀuh leh mơh, anăn jing bruă anăn ñu amâo wĭt lač ôh. Snăn dŏ điều, anăn dŏ điều 331 ih. Điều 117, anăn jing ñu pia hdră bhiăn anăn lĕ jing tội lợi dụng tự do dân chủ. Ƀuh yơh ñu dưm klei soh arăng gơ̆ dŏ 331. Leh anăn lĕ điều 117 anăn lĕ jing phung đăo gơ̆. Phung đăo anăn lĕ jing mục sư gơ̆ anăn. Ñu lač lĕ tội phá hoại chính sách đoàn kết. Ih ƀuh yơh, si thâo djŏ, thâo djŏ ôh. Bơ mục sư lĕ, khua pô mtô lĕ, ih kâo drei ƀuh yơh ñu amâo mâo klei soh ôh. Ƀiădah bơ cộng sản lĕ soh. Ya ngă ih đăo anăn jing, ih ƀuh yơh, msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anăn drei ƀuh. Bruă knŭk kna cộng sản Việt Nam arăng amâo ư ôh. Kể cả sa ê lĕ Y Quynh ƀu dăp ôh yơh. Snăn yơh hdră bhiăn dŏ cộng đồng quốc tế ñu mdhê mơh, drei mdhê mơh. Bơ ñu lač lĕ Y Quynh pirate. Bơ aduôn aê lĕ cộng đồng quốc tế arăng lač mnuih pô lăn, ih ƀuh yơh. Không những Y Quynh ôh, 100 người dih, kể cả Sôl ih ba wĭt ñu. Ƀuh yơh, ih lač khủng bố, ih định nghĩa kơ kâo khủng bố là gì, amâo thâo wĭt lač ôh lah. Nah, anăn drei ƀuh. Khủng bố lĕ ñu mdhê. Si ngă kâo pia ñu mdhê, ñu mă êdeh phiơr, dơ̆ng mơ̆ng čar anei ñu nao ktăt sang arăng čar dih. Ñu amâo ktăt anôk quân sự ôh, ñu ktăt anôk arăng dŏ nền văn minh arăng, anôk knhâo mbruă arăng, anôk dŏ khua êmua arăng pơprŏng dŏ kinh tế arăng anăn đuč. Anăn ñu pia pirate. Mnah mdjiê arăng kơ Thái Lan. Bi anei amâo djŏ ôh ƀuh yơh. Mdah ti anôk thương mại, mdah ti anôk blư̆ mnia, ti ƀuôn sang. Anăn kơ pirate yơh anăn. Bi anei arăng amâo lač ôh, snăn hruê anei drei ƀuh si ngă. Arăng wĭt lač yơh. Jing arăng vận động thành công. brei Y Quynh nao một nước thứ ba. Snăn kâo tuôm lač leh. Y Quynh lĕ hră mơar ñu nao ti Canada, djŏ mơh dih. Ƀiădah jih jang klei anăn lĕ nao Canada lĕ jing lĕ phung čiăng lač êdu ƀiă kơ chính trị anăn, msĕ si dạng kinh tế ti Canada, amâodah ti Úc ñu, amâodah New Zealand. Bơ phung số 1 hàng đầu, kđi čar, ñu pia bang North Carolina, anăn jing bang tị nạn chiến tranh Mi, snăn ñu khăm nao tinăn ñu, ñu nao pơ Mi, ih ƀuh yơh. Snăn yơh kơ klei nao pơ Mi anei jing drei ƀuh anăn, ti Mi yơh, Quynh amâo mâo lŏ anôk mkăn ôh drei thâo, ih ƀuh yơh, kâo tuôm lăn tin êlâo leh, hưn êlâo leh anăn. Snăn dih, msĕ snăn. Snăn kâo čiăng pơñă ƀiă dŏ klei luật quốc tế, ñu pia điều 18. Ai cũng có quyền tự do tư tưởng, tự do lương tâm và tự do tôn giáo. Quyền này bao gồm cả quyền tự do thay đổi tôn giáo hay tín ngưỡng và quyền tự do biểu thị tôn giáo hay tín ngưỡng qua sự giảng dạy, hành đạo, thờ phụng và nghi lễ hoặc riêng mình hoặc với người khác tại nơi công cộng hay tại nhà riêng. Snăn knŭk kna ñu luật, dùng luật 331 anăn msĕ si luật anăn ñu ƀu brei ôh, vi phạm ñu lĕ dân chủ nhân quyền. Ñu brei tự do, arăng brei tự do leh, snăn ñu ngă, snăn anei hĭn. Snăn yơh. Ñu hŏng drei ñu dưi, ƀiădah hŏng quốc tế ñu ƀu dưi ôh. Snăn bruă anei drei kơ sem dlăng ti anăp anei, si klei kơ quốc tế, leh anăn mă bruă knŭk kna cộng sản Việt Nam kơ anak Đêga drei. Yơh leh, msĕ snăn. Snăn kơ mĭt pul eh mơ̆ leh jih jang klei anei dua ayŏng adei hưn dah. Jih jang klei anăn si ngă msĕ si ñu lač anăn. Drei kăp dlăng hŏng djuê ana Đêga drei dưi cộng sản anei, ƀiădah hŏng cộng đồng quốc tế ñu ƀu dưi ôh snăn. Rõ ràng ih ƀuh hruê anei Quynh anei msĕ snăn. Snăn tinei mông jih leh dua ayŏng adei bi mĭn čăk lu kăp đĭ hmư̆ sang đŭng săm lu êdêm kăp niu dơ̆ng mơ̆ng ala čar, ala Êđê lŏ sdơ̆ng lač čăk lu. Pul krŭ Đêga tuôm êra leh kơ lăn čar, wang biê lăn dap ngư kŭp hŏng klei đăo ênang. Ling kahan răng gang bi mguôp hŏng mnuih ƀuôn sang, răng gang knŭk kna bi kyar lăn plei sang krŏng. Hnŭk ênang, hnŭk ênang, lăn yang bang čar Êđê.